Assalamu alaikum warahmatullah. Zitará Malaysiar mazé asó, itarálla añár video zoruri óibo. Malaysiar mazé ehón manúic ógera ókkol beca beci dóredde, inor babote kissú update diyum. Ar Malaysiar mazé héndilla zaga zaga fañs zon, 10 zon, héndilla duan ógera ókkolor mazé boiyaré, uzor di diyaré, héndilla zua ógera kéladde, inor babote kissú aziya hotá hoiyum. Zeçé foila cúrur mazé aziya Malaysiar mazé zinín manúic ókkol beca beci dóredde inor babote kissú update diyum. Zeçé notun notun goríyaré Malaysiar immigration or torfóttu Malaysiar mazé zaga zaga ehón beci operation ókkol solar, zendilla héndilla factory mazé ham gorédde héçe, héndilla oinno oinno zaga ókkolor mazé zeçé beca beci manúic ókkol ham gorér, héçe héçe Malaysiar immigration or torfóttu operation soliyaré beca beci manúic ókkol dórer. Héndilla Malaysiar state Selangor hoóde híyanor mazé, Malacca hoóde híyanor mazé, héndilla Kuantan hoóde state híyanor, Penangor, héndilla Kelantan, héndilla oinno oinno state ókkolor mazé beca beci operation ókkol solaiyaré fottí din ehónor time or mazé beca beci manúic ókkol dórer. Zeçé dórice añárar Rohingya ókkol dórice héndilla factory mazé oinno oinno beci manúic ham gorédde, héçe dórice ham gorédde óite gile meherbani gorí tuáñra húciyaror sáte ham horos goijjó. Ar zitarattú UNHCR card nái, ítara meherbani gorí húciyaror sáte tákiba. Kiyólla héen hoilé ehónor time or mazé maincóre dórer héen hoilé zitarattú UNHCR card nái, hítarar dase beci lamba time foijjonto ziyólor mazé guzara forede hétolla goríyaré meherbani goríyaré dóra háibar agottú lóti tuñí húciyar ói tákiba. Zeçé arekkán Malaysiar mazé añárar Rohingya ókkole dhoóñr ekkán hosar ham gorédde híyan óilde, zeçé añára Borma dekílam de héndilla duanor mazé fañs zon, 10 zon boi boiyaré adda di diyaré héndilla raitor 12, 1 baza fán asé sokka kélaito, zin sógula bori hoó hín, montor añárar decór mazé hínoré hagos loi kélaito. Zeçé ehónor time or mazé digital maboladi hísafe, zeçé ehónor time or mazé hagos loi kéla no fore, zeçé mobile or ottu tákiyaré dase sógula hín kélai fare. Ze system híba ehónor time or mazé hítara Malaysiar mazé cúru goijjé. Zeçé Malaysiar mazé héndilla zaga zaga beci Rohingya ókkol asé de héçe, añárar Rohingya ókkole duan goijjé. Zeçé tará duan besa zaibolla bóliyaré, tará duanoré zua kélar mat banai de félaiye. Zeçé Malaysiar mazé házinna Rohingya ókkole hamottú aiyaré, ze duan hínor mazé hítara zaiyaré zua kélai uzor di fare, duan hínor mazé zaiyaré hítara fan hái hái, héndilla sokka hín kélai kélaiyaré, ezzon ezzon hoijja diye fán goríyaré, dhoóñr dhoóñr guzori guzori yar dase héçe uzor ókkol de féle. Toi Malaysiar mazé ehón zaga zaga hín beca beci ókkol soler. Toi Malaysiar mazé ehónor time or mazé añárar babote dhoilla bodhoilla hóraf toskara ókkol goré de time or mazé dórice, hítara dórice hín dekór héen hoilé, muúmikká zaiyaré añárar babote aró dhoóñr dhoóñr bonnam ókkol goríbo. Etolla goríyaré meherbani gorí tuáñra zin hodún ehón hosar ham ókkol goró duanot zai zaiyaré, iín social media mazé uçí nuaibar agottú lóti meherbani gorí iín bondo gorí félaile bála óibo. Ar añárattú honó ekkán ham goríte báha foribó de, yián ki añárar dec, ar e decót asé de manúic híine añára gorí de hín gorí né, híinoré añárattú agottú báfon sa. Zeçé Malaysian ókkole héndilla hánar duane giyé héen hoilé adá gonthá 20 minitor bútore hítara hána aiyaré tarár górma tará wafes zagói cuppa cuppi mazé. Héndilla dórice bazar wagaira gorí de duane giyé héen hoilé ódede adá gonthá 20 minitor bútore hítara óde bazar wagaira goríyaré zar górot tete wafes zagói. Montor añárar koumottú kólla, añárar nizor koumor duanot zaiyaré sokka kélai kélai fañs zon, 10 zon, 20 zon adda di diyaré, uzor di diyaré, 12 baza fán, 1 baza fán raitor kiyólla táka foré de. Ar yián ki añárar dec, añárar decór mazé zendilla goijjé héndilla añárattú eçé gorá foribó né ki, yián ekkán tuñí báfi só sai. Meherbani gorí muúmikká endilla hosar ham ókkol online or mazé uçí nuaibolla bóliyaré agottú lóti bondo gorí félonnan bála óibo. Zeçé héndilla zaga zaga duan wagaira ókkolor mazé adda di di uzor di diyaré zua kéladde maincóre kissú kissú maincé héndilla mana goittó giyé de maincóre dase hítara mana hín no fúni baade uzan manúic hín loi hoijja diye hoódde héndilla report ó fa giyé. Añárar maincóttu ekkán endilla adot asé de, honó uggúa maincé añáráre dórice nosiyot gorér héen hoilé no fúni baade uzan manúic íba loi hoijja di féli. Zodi cé hé duan híyanor mazé dórice oinno uggúa decítta bóliyaré mana gorér héen hoilé, kende hítar hotá fúnibo, zar foran te bosaibólla bóliyaré duñr de. Etolla bóliyaré añárar Rohingya ókkole ezzone arekzonoré mana goré de inoré no fúnonor zoriya añárattú aró Malaysiar mazé endilla duk ókkol faa foredde. Toi Malaysiar mazé endilla endilla mabola ókkol dórice gorér héen hoilé, zeçé añára nize yó dekí de, ehón zeçé beci Rohingya ókkol asé, zeçé Rohingya duan ókkol asé, eçé e decítte zai zaiyaré video ókkol gorí goríyaré social media mazé post gorér. Toi tuáñra zinnín duan wagaira ókkolor mazé 10 zon, 20 zon adda di diyaré zua wagaira ókkol kélaiyaré uzor ókkol dór, Iín dóri cé zetará e decór mazé añárar babote nafórot ókkol hoilar, itará zetará video ókkol gorér, itará dóri cé hóbor fadde óite gile hítara zaiyaré híin video goríyaré social media mazé post goríyaré añárar babote aró dhoilla bodhoilla nafórot ókkol hoilabo. Etolla bóli hítara híin nogoríbar abotróti añáráttu ziín duan wagaira zaiyaré adda di diyaré zua wagaira kélar, iínoré bondó gorónnan bála óibo. Kiyólla híin hoilé añára 10 zonor zoriya zedún Rohingya ókkol asé, iín beggúnor bodnam no óbolla bóliyaré.